Breiðablik vann fyrir leikinn 1-0 ytra og hafði því forystu í einvíinu fyrir síðari leikinn í dag. Og leikurinn fór frábærlega af stað fyrir þá grænklæddu því á þriðju mínútu reyndi Viktor Karl Einarsson fyrirgjöf sem fór í varnarmann. Viktor fékk boltan aftur og skaut í fjærhornið og kom Blikum þannig yfir á Kópavogsvelli. Strúkamenn vöknuðu til lífsins eftir rúmlega 10 mínútna leik og fengu nokkrar álitlegar sóknir en Blikar voru duglegir að hreinsa frá marki. Viktor Karl var í banastuði og á 31. mínútu prjónaði hann sig inn í vítateig Strúka og var nálægt því að skora sitt annað mark í leiknum. Jason Daði Svanþórsson fékk líka hörkufæri fyrir Blika á 40. Mínútu en skot hans fór yfir markið. Blikar voru 1-0 yfir í hálfleik og héldu svo áfram að ógna í síðari hálfleiknum. Á 55. Mínútu kom Jason tvönum og Anton Loga Lúðvíksson en skot hans fór rétt fram hjá marki Strúka. Gestirnir fengu líka sín færi en leikmenn Blika vörðust oft á tíðum afar vel. Lokakaflinn leið hægt fyrir stuðningsmenn Blika og stuðningsmenn íslensks fótbolta sömuleiðis en leikmenn Breiðabliks héldu út. Lokatölur í þessum leik einleik 1-0 og 2-0 í einnýinu samanlagt og Breiðablik nú fyrsta karlalið íslensks fótbolta til að tryggja sér sæti í riðlakeppni Evrópu. Sambandsdeildin býður og verður dregið í riðla á morgun. Tilfinningin eiginlega bara ólýsanleg. Ég vissi ekkert við hverju átt að búast og svo fórum við bara inn í leikinn og þetta endaði svona og þá bara trylltist allt eðlilega og ég bara, já, ég skýfum. Þið fáið drauma byrjun, hún skorar strax á þriðju mínútu. Hvernig leiðir þú sást boltan í netinu? Mér bara ógjörslega vel. Ég fattaði þetta ekkert á momentinu. Ég bara boltinn datt og ég ákvað að láta vaða og hann endaði í netinu og þá bara einhvern veginn. Ég man ekkert hvað ég gerir, hann var geggjað. Ég las hérna fyrir leik að það væri 32. Evrópuleikur þinn fyrir Blika. Þú náttúrulega, já, verið lengi hérna í Blikum uppalinn og allt þetta hlýtur að vera, jafnvel sérstakra fyrir þig en marga aðra í liðinu. Já, þetta bara ótrúlega sætt og einmitt þessi hérna, þetta ferðalag með félaginu sem náttúrulega byrjaði þegar við spilum fyrstu Evrópuleikinn okkur 2010 og kannski þá þegar við spilum móti Möðuvel og svo Rósuborg ári eftir svona, sá maður ekki fyrir sér að þetta væri eitthvað sem maður ætti eftir að upplifa sjálfur, þannig að og náttúrulega með þessum klubbi og mörgum sem maður hefur spilað með lengi gegnum tíðina og fólkinni í kringum undir svona, þetta er bara dásalegt. Mér eiginlega súrreali sko, en bara einlega gleði og stolt og bara maður að fatta að maður að gera eitthvað stórt og eitthvað þýðingarmikið fyrir okkur sem hóp, okkur sem klúb og bara Kópavog og Ísland sko, en maður er dramatískur. Ég spurði Andra Rafn hérna áðan hvort þetta væri sambandið því að vinna titil, finnst þér þetta vera eitthvað svona í líkingu við það? Ég var einmitt að fara yfir þetta einn áðan þegar maður láta sig dreyma svona hversu stórt er þetta og maður fekk í raun ekkert svari fyrir en bara dómari flauta og þá svona átta mig sig á því bara í öllum frumum að þetta er eitthvað stærra og þótti Íslandsmeistaratitilinn fyrir var frábær og einstakt og þá er þetta eitthvað mikið stærra og trompar það sko.